the famous writer or leader le. Pa ye ighono India lo, ighono aje kipimi timi lakhi ke Swami Vivekananda ipu ye. Ike pano pipe pa keu ye, kughono timi küxü lo, atsa lo pu akeghulo kilo le. Atsa lo momu ampe pu akelo timi küxü lo, shiu küsa veksa problems qo ni küxü lo ighimo pa kelo. Ipu nye tipau lo sasü kushou lo anike ipi ithimo pa kelo. Te nye alaghi loksa lo le wrong path. Alomo keu kidiu chake ipi kümsü veno ishipi. Swami Vivekananda tishi pipe pa keu tighi ithulu kecho. Nongu pelo no ghi ti ithile pensheni. Kughono kipolo, o kipolo tiangi na le, o tiangi na tomo keu chimo keu khala chakena. Ni apu hipu ye, le, ni apu hipu ye, mkhemna ye keu, ni tomo ye keu, chimo ye keu, ipi kümsü veno le. Momu kughono no o khula ile keu kümsü mo pu khava kena. Nye alaghi kumo kulo chakena ipi kümsü ve masa le. Momu kugho ina, ikibono ke azu hawo ni keu lo aka dechile, dechile se pa kena. No leadership lakhi ye, le no apu lakhi ye, nye tomo keu lo chakena ipi kümsü ve pu tishena. Tipau lono khaide ithulu ve masa kene. Ningu no vekhive kela, vekhive kela ningu ye, pa lo ngo ve chemono shi. Ikemu tili hina kiptimi ye phu ye tughuve po ewu ye shi, aphamgha kukuve na, au kukuve na tishena, ti igha süpo ve chemino shi, tiutoi, ningu küxü laghi tiutoi masa ke, o ngu küxü laghi tiutoi masa, nono keu khine lo ngwa kela alo kutu, akhine tipau no tsügha pesü. Tishena, o phivile aghi keu sasü au küsü te. Tishena, kula aghi ye, nono küsü pesü ma keu ghi tishi, akighi shi tsüghi ningu, aqo shighi akighi shi ve ningu, au küsü ve nye, au küsü ve pu tishena, asala kikini ighono ne minshi ve nye akighi shi ni. Akühübo. Ampeu Jisü ni aki kholono shikimthi ani Ampeu. Ipu lo hono no awa apu nongu sho, onga gha betsükeu ye achikipu akümza pu kena. Pana tsa lakhi pikhi ke ghulo kila, Ampeu pa kibo ye kümoi ngo me kemu ngwa gha nono palo kümgha tsüpe panke. Hili hi no gha kimi Ampeu Jisü onga gha tipau pe ithamtha kimi pa pu ankesha. No ye pa kükümsü no pütsa tsülo Ampeu Jisü. No ye pa küxü pe pide tsülo eno pa pilo no ve. Angwa gha sheghi akibo sasü ulukeu pa pu shilupeni ke, Ampeu ni aki kholono oshikimthi ani. Oni khetoina gha mpulo, apu hije je na Ampeu Jisü oithive ke, akivi kutomo iqhipheveni ke kuto ani. Xümtsü neveni ke kuto ani Ampeu Jisü. Ampeu panongu ghi pukaptsani ke, Alhou no panongu kukupu shitsüpeni, panongu pelo no ghi okilo chupkuno, okükau kümto ngwa gha khapüsü, azü chesü ulupeni, ashangu kümtsü thulupeni kükümgha pa pu shilupeni ke, Ampeu ni aki kholono oshikimthi ani. Aki hi abidiu kutolo, oni gha mpulo keu, apumu, aküxü pahave keu shive pemo pu, axukushu alokushu shisi ighilupeni ke, aki kholono oshikimthi ani Ampeu, xüsü oni keu lo ghi okükümgha tipau pesü, panongu sho khitsüpeni, apu keu kemu ju paha pighive pekelo, ikemu alo kivi shiwo opuno ghüzü tsala ithulono, nyangu pelo no ghi pikhe khano, shekimthi keu otsükülüpu shi, Ampeu no kimiye tsüpeni ke oshikimthi ani, Ampeu süna hili hi apu noqo kije hanikeno, Ampeu Jisü otsülono chuluve keu toi, panongu mlo kila Ampeu Jisü lo sasü mla na ghaye, panongu mlo kila akhine no tsügha pesü ngo ghaye, o tipaqo kümtsü khuko pesü likhi pesü khiluveno, aulo no akivi küxü xülupe kepu Alhou no panongu kimiye tsüpeni ke oshikimthi ani, Ampeu Jisü pütü tave pupu pesü, amlo kila no ipeghi ghi aulo khuluve kemi Ampeu no kümtsü kümgha tsüpeni, ni küpüghü hipaqo kümtsü ashehulu ke, shekimthi keu pesü otsüghi, ni küxü eno ni kighi ni kimche hipaqo kümtsü kughüche pe olo kheve tsüghi, Jisü jelo no inkhu ani. Amen.